One time, nangutan ako sa Ginoo. Lord, anong unfair man kaayo ka? Anong gitugutan man ni may tabo sa ako Kawaluman ko nga, warrior ko nga pagkatao, pero kapoy po baya mo laban. Kapoy po baya maningkamot. Kapoy mo hilak. Pero sige lang. Puhon masabtan na ako ang imong mga plano. Mga plano nga kabalo ko. Para dyan sa akong kaayuhan. Ug para pohon na akong masabtan ang kalahian sa kasakit ug sa kalipay, sa buhi ug sa patay, sa kadaugan ug sa kapildihan. Pohon. Pero sa karon ihilak sa ako ni